o sgidiau bod flippin' achlysyn am dim mewn bocs, byth yn gymaint not fel dy nocio lawr neu dy nocio nôl. Ti byth yn gyllu reolaeth, ti'n gweld eich helgais fel craidd bodaeth neu waith. Ydy o'n uniform, un ffurf o lyfr o reol. Mae fel ysbant yn aros, dwi'n holi, cyn i doddi, boddi, llosgi neu troi yn lwg. Byddai'n bildio'r cwch a goresgyn, goresgyn, goresgyn. Beth yw'r pwrpas y byd hwn, wyt ti'n gwybod? Mae'r adref hefo fi, mae'r bywyd yn rhoi cyfle i ddynion cyfoethog llenwi boliau, tra mae'r pobl glawd yn neidio'r clywyn er mwyn nofio yn y bawer newyn. Mae'r arlywydd yn licio defnyddio i bydlan, ond dylai neb yn gwybod. Mi gawn ni ddechrau rhyfel mawr. Pwy sy'n poeni os mae canodd o boddau yn dioddef? Beth bynnag, mae'r byd yn llawn. Wyt ti'n meddwl yn wahanol, rwyt ti'n bydig nes y cymdeithas. Mae'n well i ti fynd i'r carchar a blasu'r grimer a taith. Fysa parecido o'r byd, fysa parecido. Sbwriel ydy dy ymenydd mi, sbwriel ydy dy galon di. Sbwriel rwyt ti'n teflu allan ac mae'r amgylchyn yn mynd yn wael yn wael. Ble bydd dy blant yn chwara, ble bydd y môr yn glir. Rydw i'n estyn beibl am ddim, os ydyn licio gael un, mae dy dogen i'r paradwys ar werth. Dim ond rhaid i ti arwyddo siec, rhag ofyn, ha, cydeb barese. Weithio mae eisiau cymryd i fel y mai, mwynhau'r reality'r presennol fel tai, y bethau bach mae eisiau cymryd. Cawod oer ar diwrnod cynnes, y trydydd peint a'r trydydd dydd. Cerdded ar fan mor oer, iddo ar y lloer, tan mawn yn y geia. Teimlo'r gobaith ar ôl torri'r cynheia. ¿Quién te dijo que no valía la pena pensar y ser libre? El mundo se llevó tu tiempo y no tenés que aferrar en el final más que el vacío de tu nada, de tu nada. Bydd pennau yn cyrff wedi cael ei chwythu ffwr, a bydd yn cyrff di-lew rhyfedd yn cael ei rheibio gan yr adar a'r llygod mawr. Bydd pen bwliaid maint eliffant yn dreifio tanks oedd yn arfer bod yn fynyddoedd. Mynyddoedd yn hel i greu sleid i bwydgi y country girl Jupiter chwarae arno fo. A fonydd o dan a mwr, meth a cenllus. A rei o'r greigiau pwrianau enfawr heb y neidiau, efo'i agendas eu hunain yn mynd tyd rhywbeth yn ei ddim yn da. Past anedd blas cig, Foxy Springs yn y glas.